Jadi datang dan ayang pun datang. Tangerang Sukabumi. Ding, ding, Ayang ding. atur nyanyian jemput juga ayang. di Tangerang guys. Ayangnya datang guys. Jadi sekarang aku mau ketemu ayang. Kita kari dulu guys. Aku udah nyiapin sesuatu buat ayang. Dia barusan nelpon guys. Dianya di mana ya? Ada dia. Yay akhirnya ketemu ayang juga. Datang nggak? Seneng banget gapik bohong. Sekarang aku mau ngasih bucket coklatnya tapi Si aja ya. gimana ya? Kelihatan ya? Kira-kira ayang seneng gaya? Satu, dua, tiga. Yippee! Semoga ayang seneng ya hihi. Hai, sekarang kita lagi mau ke rumah bibi aku buat ketemu saya ayah. Kadang ya. Kemarin sih. Enggak, kemarin enggak padat banget kayak Jakarta ya. Tapi ini lagi pada kosong nih, Mas. Birang bawa tongkat. Birangkan. Ini kita udah beers ketemu ayang ya. Sekarang kita pulang. Ayang lucu banget ya. Jimmy, Cara menciptakan gerakan air mengalir. itu coklatnya langsung kita makan guys hehe. Ayang kilo nyupin lama. Buka coklat udah kaya buka toko mixu. Ayang yang kaya Jimmy harus diapin guys. Kita baku hantam, enak kali ya. Tapi bohong, hehe. Bye-bye. Abis ini kita Kami menyediakan berbagai pilihan masih menu surprise makanan, buat snack, ayang. dan minuman. Tara, happy birthday sayangnya aku. Pokoknya wish you all the best. Wishnya udah aku sampainya guys. Happy level up my baby. Halo guys. Bisa tadi. Jadi kita tuh mau makan burger. Jadi di sini sekarang kita makan dulu. Plusnya di traktor ayang guys, haha. Yes. Guys, jadi ini isinya sayuran basi, roti basi, daging babi. Mohon maaf guys, si ayang emang jitu enaknya. Ini ada kejunya atau guys? Kelihatan nggak? Sekarang kita makan burgernya dulu. Untungnya si ayang gak sadar kalau dia lagi ada di dalam rencana aku haha. And tada kali ini Halo, aku guys. bakal Halo. ngasih kado buat ayang. Sebentar ya. Mau ngapain ayang? Oke, kita mulai ayah. Kita pura-pura kari sesuatu buat gamble kadonya. Sumpah gak ada. Di sini dia kelihatan kesel guys. Emosi teres. Kita lihat reaksinya guys.
Seperti tidak bahagia ini enak. Punya kado buat ayang. Jadi Neto, ayang umurnya berapa? 19. Jadi ada 19 kado. Ayang pun terkejut. Sudah nampak happy dia dapat kado Sebenarnya banyak. aku punya nomornya buat ngambilnya. Nanti kamu Kita keliweran kado-kadonya dan lihat ekspresi Ayang. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Terpampang muka-muka apa ya guys? 14, 15, 18. Ya, 18. Oh iya, satu lagi. Tinggal guys. Langsung ayo kita suruh Ayang unboxing. Makanya kalau yang ada tuh nomor 15 nomor berapa itu? Ayo dipilih nomornya. 5. Nomor dulu di mana ya? Ini dia. Tereng. Balik. Deng deng deng. Asik bah. Rokok aja terus nabung mukanya kapan? Cicuat. Dah, nomor berapa? Singkirkan dulu. Nomor berapa? 7. 7, where are you? Nomor 7 where are you? Nomor 7 di mana? Terus kita dulu. Yang jawab nomor 7 di mana? Sayang, cerita aku. Sini bahas. Ya, nomor 7 di mana? Tarang. Nomor 7. Kecil, guys. Nomor 7, guys. Ayo tuh dikasih lihat. Apa yo? Itu adalah lip balm. Sebut aku. Lip balm buat supaya biar tidak keringnya. Ayangku sekarang nomor berapa? 8. Nomor 1. Nomor 1. Ini dia. Spesial karena aku juga punya. Buruk. Ayang. Jeng jeng jeng. Kopi baru Ini guys, ini nomor langsung 12. di-take Udah guys. petis. Sabuk. Tauran. Boleh. Lanjut. 16. 16. 11. Thank you guys. Buat minum. Minum air. Ya. Dah, lanjut. Gas. Lanjut. Nomor 6. Ini tuh sebenarnya dia punya, cuma udah buluk. Pak. Handset. Pantesan dia bilang, ya udah besok ya. Dari gue sini tahu. Tahu udah punya lucu loh. Lucu loh. Yang bawa buat kamu ya. Enggak, ini tempatnya. Ini lucu guys. Lanjut. Celengan. Kenapa? Buat apa celengan? Ayo buat nabung rumah, buat nabung. Tadi kan pakai apa? Iya. Tuh, itu bisa yang kecil dulu ya. Kalau kecil yang isinya cepet gitu. Iya, bagus. Terus 17. Apa ya? Ini banget cantiknya. ikon apa? Buat ikon. Pensil. Pulpen. Buat hapus. Lanjut. Nomor berapa? Langgeng. Minum ya. Nomor berapa? Sedikit lagi nih. Aku punya sabun loh, sabun mandi. 10. Ini kesukaannya si Ayang. Sabun mandi. Ayang, buka dulu. Iya, boleh. Iya. Kita beli ngapain beli-beli gitu-gituan. Pantesan nanya enakan mana?
Enggak, itu udah lama. Oh. Aku nyampein semua tuh ke kemarin. Dari 7 hari. Ada yang udah dari sebulan yang lalu. Rokok. Lanjut. Nanti nggak bisa beli rokok. Lanjut. 19. Nggak ada kan? Nomor 19 adalah yang aku siapin dari sebulan yang lalu. Ini nggak tahu itu apa? Buku. Aku dia pernah lihat. Iya. Nggak pernah. Pernah lihat bu ini. Pernah lihat bu ini. Pernah lihat bu ini. Iya. Yakin banget pernah lihat. Coba dulu. Nanti aja di rumah aja bacanya. Lanjut. Tinggal 2. Nah dulu. 11, 14. 14. Udah mulai. Berarti ya harus. Buku. Yap, buat membantu aku udah. Pusat baby udah aku siapin. Lanjut, yang mana dulu? Ini. Boleh. Kecil kayak ini. Tapi itu lucu tau. Anak bilang punya gitu. Boleh, soalnya punya lucu. Cukup gue tuh kaki dia panjang. Makanya lucu. Sekarang ini. Aku Iya. pernah bilang dia punya, tapi punya dia tuh gak lucu. Buru ih lama. Aku punya. Punya banyak. Korek. Aku bilang aku punya yang lucu. Kan lucu guys. Awas aja diginin. Dikasih guys foto dia. Habis. EP Akurnia selesai juga. Udah, guys, segitu aja Happy dari birthday Ayangku sayang. Sayang banyak-banyak sama Ayang. Makasih ya. Aku masih tahu tanggal itu. saya. Thank Bye you guys. and bye-bye. Ininya nanti aja.